Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan tepono sira bil khusyu'i kelawan khusyuk fi sholatika ing dalam salat sira. Wa huduril qalbi lan tepi kelawan ngadirno ati. Wa tahsinil qiyam lan bagusi jumenengi. Wa tartilil qur'ani lan nartelaken utawa ngalon-ngalonake wacan. Wa tadabburiha lan angen-angen qiraah. Wa itmamir ruku' lan tepi lan nyempurnakake ruku' pas sujudi lan nyempurnakake sujud. Wa sairil arkan lan nyempurnakne sekerine pira-pira rukun. Wal muhafazati lan kang ngreksa ala sunan ing atase pira-pira sunah wal adab lan tata krama. Allati kang nadaba gawe laku to nyunahake ka ing sira sapa asyar'u. Kanjeng apa asyar'u syariat ilal amali maring nglampahi to nglakoni biha kelawan tundi wau sese nyampurnaaken biha kelawan sunan fi sholatika ing dalam salat sira. Wal istira wal ihtirazi lan rumeksa utawa ngreksa ngama sang perkara yuji kang majibake apa manakson ing sudo fi sholati ing dalam salat. Aya foto topot bi kelawan ma apa wujudul kamal sampurna apa wujude kasampurnan. Fa innaka mongko sak temene sira iku idza fa'alta nalikane agawe sira dalika mengkono-mengkono mubadara dhuwur ing nika kharajat mongko metu apa salatuka salat sira bae doa halih putih musfiratan tur beranang tur puwadang takulu kang ngucap apa salat hafadzakallahu hafadza muga-muga ngreksa ka ing sira sapa Allah Gusti Allah kama hafatta kaya oleh ngreksa sira ni ing ingsun. Wa illa lamun ora fa'alta zalik kharajat mongko metu apa salat saudaa alih wireng muslimatan tur kang peteng dedet. Takulu banjur ngucap apa salat doya'akallahu kama doya'tani. Doya muga-muga niat-niatake ka ing sira sapa Allahu Allah kama doya'ta kaya oleh niat-niatake sira ni ing ingsun. Waqat qala teman-teman dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam laisa lil mar'i min salatihi illa ma aqala minha. Laisa ora ana iku lil mar'i kedhe wong suwiji min salatihi sayang salate mar'i apa sing ora ana illa ma kejaba perkara akala kang angen-angen sapa mar'i minha sapa ma.
Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukrulillah pada kesempatan siang yang penuh barokah. Pada kesempatan siang yang penuh rahmat Allah Subhanahu wa taala selalu mencurahkan rahmat taufik hidayah lengkap beserta inayahnya kepada kita semua. Yang sehingga pada siang yang barokah ini kita dipertemukan Allah kembali. Kita masih digerakkan Allah kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mampu untuk meletakkan handset di telinga panjenengan, mampu untuk mengemut HP-nya, mampu untuk mendengarkan kajiannya. Saya pastikan semua itu adalah fadl dari Allah Subhanahu wa taala, karena tak mungkin tanpa fadl Allah panjenengan mampu meletakkan handset di telinga. Tanpa fadl Allah tak mungkin Anda mampu mengemut HP-nya. Tanpa fadl Allah tak mungkin Anda akan mau mendengarkan kajiannya. Kula kuwabeh fadl Allah dan wajib kita syukuri, dan maka dari itu mudah-mudahan apapun yang kita lakukan pada siang hari ini termasuk ikut kajian ini, muga-muga karo Allah dipun catet, dipun dadosaken amal hasanah kula panjenengan benjang wonten yaumil kiamah. Lan mugi-mugi sababipun menapa ingkang kula kan sami hadataken sami ugi hajat donya hajat akhirat barokah lan istiqomah anggenipun derek pengaosan. Muga-muga sabab antaranipun hajat kula panjenengan dipun ijabah lan dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah yang dirahmati Allah. Wa alaika bil khusu' fi sholatika wa khuduril qalbi wa tahsinil qiyamil akhirih. Memang inilah yang dianjurkan di dalam kita melaksanakan sholat, dan sudah kita bahas panjang lebar pada kajian kitab Bidayatul Hidayah. Sini kitab isinya ya podrai. Cuma nanti ada perkembangan dari masing-masing musonaf dalam menjelaskan. Tapi inti dari kajian memang sama. Ketika kita bicara sholat pasti tidak lepas dari namanya alaika bil khusu' fi sholatika wa khuduril qalbi tawadhu. Itu tidak lepas dari itu ketika kita membahas sholat tentang adab kitab sholat. Dan yang kita pun dimawon sami wonten kitab Ihya, sami wonten kitab Hidayah pun menawi bahas sholat mesti mboten lepas saking bahasa khusyuk, tadarruk, hudurul qalbi, huduk, tawadhu, itu pasti lengkap di situ. Oleh karenanya ibu-ibu yang dirahmati Allah, dalam kajian kita Risalatul Muawanah ini memang kita diingatkan bahwa nek sholat ya sing khusyuk, hatine hadir, lek ngadeg ya sing jejer, lek maca ya sing artil, kemudian mentadabur dari bacaan sholat kita, itu diantara hal-hal yang mendorong untuk kita bisa hadir dalam sholat, bisa diterima Allah dalam sholat. Kapan kalau jenengan sudah mampu mewujudkan khusyuk dalam sholat, kemudian mampu mengkhudurul qalbi, menghadirkan hati dalam sholat, dan memperbaiki berdiri kita, memperbaiki bacaan kita, tidak tergesa-gesa dalam bacaan sholat, alon tapi pasti, santai tapi pasti, ya sehingga dengan kita membaca Al-Quran dalam rukun qauli sholat itu dengan tartil akan mampu untuk membawa kita mampu mentadabbur atas apa yang kita baca ketika sholat. Dan terus
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka dengan kita membaca dengan tartil iki maknane ya alon-alon. Tartil niku maknane jelas. Lek kapan kula sampean macane bacaan ketika jelas, alon, boten kesusu, otomatis kita mampu untuk mentadabbur makna daripada bacaan surat itu. Kenapa? Karena dengan mampunya kita mentadabbur makna dari bacaan surat ini akan membantu kita untuk bisa khudu' di dalam sholat, bisa khusyuk di dalam sholat, bisa hudurul qalbi di dalam sholat. Tidak hanya itu, kewajiban kita dalam sholat apalagi itmamir rukuk, yaitu menyempurnakan rukuk. Sebagaimana juga pernah kita bahas panjang lebar wonten kitab Bidayah Senin pagi bahwa ketika orang dikatakan sempurna dalam rukuknya apabila mereka meluruskan antara leher, kepala beserta punggungnya, kemudian kakinya berdiri tegak lurus, tidak ada bengkoknya, kemudian telapak tangannya memegang lututnya, untuk orang perempuan kemudian sikunya dikeletkan, diletakkan pada lambungnya, tapi kalau laki-laki digadahne, dipenggangno karo lambung. Nah ini perbedaan di dalam kita menyempurnakan rukuk. Tentunya ketika ada air di atas gelas, air dalam gelas diletakkan pada punggungnya orang yang rukuknya sempurna, maka tidak akan jatuh gelasnya. Atau apabila ada telur diletakkan di punggung orang yang melaksanakan rukuk dengan sempurna, maka telur tidak akan pernah gelundung dari punggungnya. Itu namanya itmamir rukuk. Sujud juga kita harus menyempurnakan sujud. Lah kalau sampai nih sujud terus sempurna, wonten kita film taufik itu dipun dakwaken. Lah sampean sujudnya rasah berarti salate yo rasah. Termasuk napa manjat ketika sujud. Ya. Jari-jari kaki dipanjatkan di lantai ketika sujud itu menjadi persyaratan dalam bab sujud ning gone kitab Fathul Taufik. Mila sampai kok didhawuhna lek eneng wong salat kok jempolannya minimal 1 jari itu kok tidak ada yang memanjat, maka itu membatalkan sujudnya. Lah kalau sujudnya batal karena sujud menjadi rukun daripada salat, otomatis salatnya juga batal karena tidak memenuhi rukunnya. Itu dalam Fathul Taufik pernah kita baca seperti itu. Namanya itmamus sujud. Kemudian wasairil arkan, menyempurnakan rukun-rukun yang lain. Ya rukun apa mawon pun tomak ninai sujud. Kemudian rukun kaulinya ketika baca tahiyat, baca sholawat, baca uluk salam dan sebagainya. Ini juga harus sempurnakan. Kemudian wal muhafadzati, menjaga ala sunan. Ini menjaga sunnah niki betul sesuatu yang gampang. Menjaga sunanus sholah, menjaga sunanis sholah, muhafadzati sunanis sholah, menjaga beberapa rukuk sunnah-sunnahnya sholat, diantaranya ada sunnah abad, ada kalanya sunnah hayat. Ini juga hendaknya ketika orang itu beradab di dalam sholat, maka setiap sholatnya tidak pernah meninggalkan yang namanya sunan, akan tapi dia mampu untuk mewujudkan sunnah, dijaga karepe ora sampai ketinggalan. Menjaga sunnah ini karepe mboten nglampahi sunnahnya sholat, mboten sampai karepe menjaga niku. Jadi dikon jaga sunnah iki karepe ketika kita sholat tidak meninggalkan. Jogo iki lho Pak, sunah kudu jaga lho. Yo rasa mbok jaga sunnahnya. Sunnah yang dijaga, sunnah itu dilakukan. Nah, ketika ada orang menjalankan sunanis sholat, namanya disebut muhafadzati sunan. Wong kuwi diarani wong sing jaga sunnah. Ya sunnah apa mawon pun, baik sunnah abad maupun sunnah hayat, semuanya akan dapat dikendalikan sehingga dia mampu untuk mewujudkan sunnah di dalam sholat itu. Kalau sampean telaten sunnah, maka dengan sunnah ini sering aturaken teng panjenengan bahwa lek kula panjenengan iki wis telaten sunnah, ya ora gampang ninggal wajib. Turno lek kula sampeyan gelem nglakoni sunnah, upomo andai dalam wajib kita tuh ada yang kurang,
itu dapat ditambeli dengan namanya sunnah sholat yang kita kerjakan. Ya termasuk sholat rawatib. Sholat rawatib itu tujuannya upama wajibe sampean mang boten sempurna saged dipun tempel mawi rawatib sunnah sing kula jenengan lampahi niku sakjane ngoten niku. Puasa pun juga demikian. Kalau kita teladan puasa Daud, teladan puasa dan Kemis lah, maka ketika di Ramadan kita tuh puasa tidak sempurna bisa ditambeli dengan puasa-puasa sunnah lain yang kita lakukan. Itu manfaat daripada sunnah dikerjakan. Juga sering kulaturakan kapan apabila orang itu sudah membiarkan sunnah atau meremehkan yang namanya sunnah, tunggu tanggal mainnya dia akan meremehkan yang namanya wajib juga. Bismillahirrahmanirrahim. Wal adabi dan tata krama allati nadaba syar'u fil amali biha fi sholatika, dan juga harus menjaga adab ya, sebagaimana adab-adabnya sholat juga sudah kita bahas begitu panjang kali lebar wonten kitab Bidayah, bahwa ketika kita sholat beradab itu sakit persiapan mawon pun disiapakan sebelum anjing sholat mawon pun ada persiapan. Itu diantaranya wong sing adab gitu. Wonten kitab Bidayah wong niku duwe adab karo sholat dereng manjing sholat mawon persiapan. Apa sing arep dilakoni sholat dipersiapkan. Itu lek wong duwe adab panci wonten niku. Mula-mula sering kula matur nalika Sayyidina Ali badhe manjing sholat sampun nangis, sampun najrih, awake ngreweli, dak keranten keranten duwe adab. Ya Allah, kita akan melakukan perintah Allah yang mulia ini. Takutnya kalau nanti perintah ini tidak terselesaikan dengan sempurna, tidak terselesaikan sesuai dengan yang menghendaki perintah. Nah ini kan menjadi sebuah adab yang mendorong untuk orang bisa melakukan adabiyah dalam sholat. Tentunya ya berpikir panjang bahwa sholat ini adalah perintah mulia dari Allah. Sholat ini dari kunci di dalam setiap keberuntungan kula panjenengan. Kunci apike kula jenengan, kunci eleke kula jenengan kan teng salat niki. Maka kalau sampai kita dalam menjalankan salat ini sesuai dengan kehendak Sang Khalik atau kehendak akhir, kehendak orang yang merintah, otomatis kan dia wedi. Dan nyapa kok wedi mergo duwe adab. Eneng murid wedi karo gurune niku mergo duwe adab. Ana anak wedi karo wong tuwa mergo ana adab. Ya. Ada adab yang harus diutamakan, harus dahulukan daripada yang lain, yang sehingga mau menjalankan apa yang diperintahkan orang yang kita beradab, pasti kita akan takut betul ini kalau tidak sesuai dengan kehendak yang pemerintah. Itu diantara kita mendahulukan adab seperti itu. Wal ihtirazi amma yujibun nuksan, dan juga menjaga dari hal-hal yang menyebabkan dikurangi di dalam sholat. Pahala berkurang, aja sampai pahala sholatnya kalau sampai niki mang berkurang, itu aja sampai terus jenenge jaga sangka perkara sing nekakno kurangi ning gone sholat, pepotan ning gone sholat rupane napa? Wujudul kamal. Jadi jaga aja sampai gak sempurna, ngoten jenenge ihtirazu wal ihtirazi amma yujibun nuksan fi sholat al yahudu bihi wujudul kamal. Kenapa kok harus kita jaga seperti itu, Bu? Sholat ini kok dadak kok kaya ngono urusane. Nggih, sholat ini memang perintah mulia dari Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan Allah kunci segala hal, bahkan awalu ma yuhasabul abdu, pertama kali seorang hamba akan dihisab yaitu sholat. Kenapa sholat? Karena sholat menjadi sebuah kunci. Kunci kangge napa? Nggih kunci kesaenan kula panjenengan, kunci slametnya kula jenengan. Maka menjadi tolak ukur bahwa ketika orang itu di dalam sholat mampu untuk mengingat Allah selama takbir sampai salam, bisa jadikan tolak ukur. Artinya ini orang bisa zikrullah dalam 24 jam. Sholat menjadi ukuran eneng apik lan eleke wong kelakuane dipun ukur saka sholate. Apik lan botene kepribadian seseorang diukur saka salate.
Mula saiki pun mulai heboh bahwa banyak ibu-ibu yang mencari menantu ndak sing muluk-muluk Pak Ustaz, kula sing penting ahli ibadah, sing penting gelem ibadah, sing penting salate apik, salate disiplin, ngono wis seneng jareke ndek mantu. Daripada ndek mantu ngono tenan ya blek apa-apa dungel-dungel tenan sajane. Tapi bahasa lisan itu indah pun boten serna-rena bapak purun nyambut damel, purun ibadah niku pun seneng kula mantu. Boten rono mboten bagus ya sakit bagus pindah kaya sugih kaya ibadah api aneh ngono ki eneng tapi ngemoh karo anakmu wong wis ganteng pinter duwite akeh nyambut gawe sregep ibadah wapi beliane lah ngono kuwi tapi wong ngemoh karo anake kula sampean ndak gelem. Jamaah yang dirahmati Allah, maka sholat menjadi sebuah ukuran. Makanya jaga betul dari hal-hal yang membuat pahala sholat berkurang sampai kita nanti kepotan dalam mewujudkan kesempurnaan dalam sholat. Ini sangat-sangat berpengaruh betul ya, karena sholat ini betul-betul menjadikan tolak ukur opo elek lan apike menungso gantung sholate, tergantung sholatnya. Ya, tergantung sholatnya. Lek sholatnya apik mesti haliyai apik, lek sholatnya elek mesti haliyai yo elek. Ini mboten kena dihapus. Makanya fa innaka idza fa'alta dzalik, maka sesungguhnya jikalau engkau melakukan semua itu, yaitu alaika bil khusu fi sholatika, netepi khusuk ning gone salate, hudurul qalbi, tahsinil qiyam, tartilil qiraah, tadabbur, itmamur ruku', itmam sujud, terus muhafadzah ala sunan, napa malih ama yujibul nukson lah. Upama sampean kok iso ngenyangi kuwi kabeh fa innaka idza fa'alta dzalik kharajat sholatuka baidu'a musfiratan, maka akan keluarlah sholatmu dengan berwarna putih katik kondisinya padang jinglang. Ya, ini yang perlu kita perhatikan berkali-kali setiap bulan Rajab harus saya sampaikan itu hal-hal seperti ini. Sholat niku dadi makhluk. Jadi setiap kula sampean kuwi nglampahi sholat, bah sholat sampean niku kok api, nopo sholat jenengan niku wau elek, tetep didadekno makhluk karo Allah. Aja kok pikir bar salat iki bar mboten lho. Kapan kula sampean nglampahi salat 5 waktu berarti Allah menjadikan 5 makhluk dalam sehari itu untuk menjenengan. Makhluk jenenge salat. Jadi jenengan muni assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Niki metu salat sing sampean lampahi luhur wujud makhluk terus munggah wonten langit. Mulai kula sampean gelem ngen ya Allah, berarti sudah berapa sholat yang sudah menjadi makhluk yang semuanya akan berdampak, semuanya akan ada hubungan dengan kita. Sholat kula sampean ono hubungannya karo kula sampean. Ketika dia menjadi makhluk juga ada hubungannya untuk kita semua. Nah, kula sampean kan untuk kang sholat aja kok pikir lek sholat ki ora ono labete mbok. Kapan sholat nembe sampean lampahi, sholat itu dipun wujudaken makhluk, metu kok awak jenengan iki lho sholate sampean munggah wonten ngersanipun Allah. Sholat bah kuwi apik bah elek munggah niku. Mulane fa in kaidza fa'alta dzalik, lek sholat sampean kok lakoni kanthi napa wau khusyuk, hudurul qalbi, tahsinul qiyam, tadabbur, tahsinul qiyam, terus tartilul qiraah wa tadabbur, itmamur ruku' wa sujud akhiri, maka salat kamu akan keluar menjadi makhluk yang berwarna putih, katik kondisine padang jinglang. Takulu, dia berkata setelah dia keluar dari penjenengan menjadi makhluk munggah ning langit itu dadi makhluk diemuni ngene, hafadzakallahu kama hafadzan. Hafadza muga-muga njaga ka ing sira sapa Allah Gusti Allah ka ing sira kama hafatani kaya oleh njaga sira ni ing ingsun. Ya Allah Gusti, jagalah orang yang melakukan sholat dengan melakukan
alaika bil khusu'il akhiri tadi, sebagaimana mereka menjaga saya. Didongakno makhluk rupa salat sing kula sampean lakoni kuwi mang, ndongakno ning gone kula jenengan sing lakoni salat. Mana aja main-main, sampean kepengen didongakne apik karo salate sampean napa mboten? Lek kula sampean ingin didoakan yang terbaik oleh salat yang kita lakukan, maka lakukan salat dengan sempurna. Masyaallah. Allah, no ya Ustaz, nggih, ya apa maksane sampean? Ngoten, nggih. Ya apapun yang kita jalani, dia kan doakan kita betul ini, termasuk sholat, arep ndongakno kula sampean, dia tergantung lek mau nglampahi sholat pangapik napa mboten, lek nglampahi sholat dengan keadaan baik. Ya Allah, dia akan mendoakan pada pemilik sholat ini, ya Allah, jagalah orang yang menjaga saya ini sebagaimana mereka menjaga saya, artinya menjaga dia tidak meninggalkan apa yang diwajibkan Allah kepadanya, maka Allah selalu minta, ya Allah jagalah orang yang menjaga saya, Rabb. Dengar azan saja ada kondisi wudu, nasa neng omah ya Bu ya, nasa neng omah dicakne. Salatu wassalamu alaihi. Ngono bila ibu-ibu sing mulai kok taiwan kan sudah wudu. Sudah wudu, ya Allah, namanya berwudu. Ini ada biar namanya. Jadi urung sampai mancing sholat di wis wudu, urung sampai mancing adzan mau nges teko masjid, niku termasuk adabus sholat. Gue termasuk uang yang menghargai perintah Allah bahwa ini perintah mulia. Tapi ya kalau suruh aturaken niko, ngene iki kok lek cethukan wong sing anu ya ndak bener, lek karepmu. Awal di penggayaan ya penggayaan. Gak enak kok ketika penggayaan bisa ditinggalkan, kenapa tidak? Dan maksud kula lagi ngaten niku. Ya. Jadi menjagai karepe ngoten niku, menjaga salat. Makane lek kula sampeyan iso njaga salat dari waktunya, kemudian dalam melaksanakan salat dengan begitu menetapi khusyuk, wudu, napa nggih, tawadhu, itulah yang dianggap bahwa dia menjaga salat. Yo sempurnane rukuk tenan, amrih sempurnane cara rukuk, yo belajar Ustaz bagaimana rukuk yang sempurna, bagaimana sujud yang sempurna. Mulane sampai didhawuhaken elek karo Nabi dawuh nggih, elek maling kuwi maling salat. Kanjeng Nabi dawuh ngoten iki. Elek maling kuwi maling salat. Sehingga sahabat takon Kanjeng Nabi, wong andak janglengan kok dimaling. Lek karuan maling dhuwit ngono kena tuku bakso, kena tuku mobil. Lah lek salat dimaling apane? Cara kene ngono. Terus pundi Kanjeng Nabi wong salat kok dimaling, ya iku wong-wong sing gak padha nyempurnakno rukuk lan sujude dianggap nyolong salat. Mulane ketika pesantren itu sudah membiasakan hal seperti itu. Setahun sekali, tahun dua kali ada namanya razia salat. Santri-santri anyar itu razia salate, piye Kang, salatmu bener apa ora? Mulane salat dibujuk dan bojomu pinter ya kan razia, Mas, razianen salatmu. Salat wis bener apa urung, delalah bojone goblok ya alhamdulillah, ngomong ngono salatku bener kowe malah aku salate kaya aku iki dan seterusnya. Lha niku namanya apa? Menjaga salat. Maka salat ini akan mendoakan kula sampean kepada Allah agar Allah menjaga kita. Salate awak luhur ning gone Allah. Luhur salat zuhur yang kita kerjakan keluar sowan ning gone Allah karo ndonga, ya Allah jenengan jadi tiang sing jadi jenengan jadi tiang menika lir kadya anggenipun piyambakipun jadi kula karepe salat niku wae matur teng Gusti Allah. Wa illa la ora infa'al tadzalik, apabila kamu tidak mengerjakan salat tidak seperti yang saya sampaikan di depan tadi cara musona pengen wa illa, cukup dengan kata wa illa karena apa? Fa innaka idza fa'alta dzalik, apabila Anda tidak melakukan sebagaimana yang saya sampaikan di depan tadi, kharajat sauda'a mudhibatan, maka akan keluarlah salatmu dengan berwarna hitam kemudian gelap gulita. Takulu, mereka juga berkata, doya akallah kama doya'tani, doya ya Allah jenengan sia-siakan orang ini, doya muga-muga niat-niatake kae sira, doya
muga-muga niat-niatne kaeng sira sapa Allah kama doyatani kaya oleh niat-niatake sira ni ing ingsun. Salate kula sampean ndonga ya Allah. Ini orang ndak ada mutu Gusti. Ndonga muga-muga Gusti Allah niat-niatno sampean. Muga-muga Gusti Allah meniadakan sampean kaya lekmu meniadakan saya. Wonten niku salate elek, salate renang kusuke, salate nggraita, salate malam Rasulullah. Ora eling sing kuwasa, akhirnya padha karo salat iki disia-siakan tetep metu dadi makhluk. Bah apik bah elek salat kula sampean ing ngajeng wau taturno, kapan salat rampung kula sampean lampahi metu saking awak jenengan dadine makhluk zuhur. Makhluk zuhur iki juga ngoten niku wau lek sampean nglakoni apik yo njungakne ya Allah. Muga-muga jenengan jagi tiang sing salat niki lir kadya anggenipun jagi kula. Karepe jaga iki yo ngono wau. Lah Gusti Allah kon jaga salat dikongkon salat supaya jaga wong sing iso jaga salate niku wau lir kadya ndek lan jaga salat ndak boleh ketinggalan jamaah. Tidak boleh tidak khusyuk sejaga pun sebagaimana dia menjaga sholat. Ini doa yang dipanjatkan sholat kepada Allah. Dasar ini diwalik aneh wong sholat elek iku lek gambarno sampai kaya napa kaya rupa ireng sing peteng jimpret katik ndike selare berkata doya Allah kama doyatani ya Allah. Muga-muga Gusti Allah menyanyiakan kamu. Mudah-mudahan Allah menyanyiakan kamu seperti kamu menyanyiakan saya. Ini soal untuk hadis lintu nih untuk tapi ya malah digulung-gulung terus diandeno karo pelaku salate teng hadis itu wonten. Salat sing elek mulane ana wong awake lara kabeh digandem salate dhewe iki mang. Ora awak lara kabeh digandem karo salate dhewe sing ora mutu niku. Salatu wassalam bapak pola teman-teman jauh Nabi sallam laisalil mar'i min sholati illa ma'aqala minha. Tidak ada seseorang dari sholatnya kecuali mendapatkan apa yang dia angan-angankan dalam sholatnya. Ukurannya kalau sampeyan iki pikantuk barokah salat apa ora ya tergantung apa sing mbok ngen-ngen itu sholat. Lek nalika salat ngen-ngen wong bagus olehmu ya mek ngen-ngen bagus tok niku. Jadi dia tidak akan mendapatkan apa yang dilakukan dari salatnya kecuali mendapat apa yang diangan-angankan dari salatnya. Niku ukurane wis sampean arep oleh kedamaian hati ora nalika salat sampean iso dadi amar ma'ruf mungkar apa ora. Ya delok ukurane salat sampean kaya apa. Salat kita seperti apa? Ukurannya di situ. Mampu ndak kita untuk menjadi napa inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Iso ora salat kula sampean sampai mewujudkan fahsya wal munkar niku wau. Tanha 'anil fahsya wal munkar. Lera iso ya. Jadi ada yang salah dengan salat kita, ada yang tidak pas dengan salat kita. Wa qala Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. Kullu sholatin utai saben-saben salat layak duru kang ora hadir fandel awal kalbu ati iku faya mongko dari kubilal ukubati maring siksa ya nggih iku faya mongko utawi salat ilal ukubati maring siksa iku asal cepet wasaiton utawi syaitan iku la'natullah iku harisun kang lobo alam ala ayus gila ing atas nungkolake sapa al mukmin inda sholati nalikana salat nalikane pada mukmin ata ana saengga sak temene setan niku lahu maring mukmin niku lahu maring mukmin dimang ata ana saengga sak temene setan iku yaftahum buka rosana maromen nginda kiyamin nalikane oleh jumenengine mukmin ila sholati ma salat minal hawaid mulu kebutuhan wa yudaki orang ngelengake setan yang mukmin sayang suci minal umuri saka perkara alatikang tuhammi nusahake
sapa setan ing mukmin fi ing dalam salat. Ini kata Hasan Al Basri begini. Kullu sholatin la yahduru fiyal qalbu. Setiap sholat yang hatinya tidak bisa hadir Allah diperingatkan. Ini menjadi cambuk untuk kita semua ketika kita sholat berusaha zikrullah. Dari Hasan Basri, setiap sholat yang tidak bisa hadir hatinya, artinya hadir ini menghadirkan Allah, faya ilal uqubati asra'u, maka sholatnya ini cepat untuk mendatangkan siksaan Allah. Dan itu lakang di madhur itu sampai dianggap kita sholat, tapi sholatnya malah jadi mengubah kangge kula panjenengan. Gara-gara sholat yang dilampahi wong kaya ngene iki malah nyepetno rekane siksaan Allah. Nah, maka dari itu kita ngaji, kita belajar ya apa sih carane ngaji ben bener, salat ben bener ya apa carane. Perlu ngaji sedaya, lek mboten ngaji mboten ngertos. Kadang-kadang wong sing ora tau ngaji butuh salat, nek salat kaya-kaya butuh Gusti Allah, sehingga lek ngenyangi wong gugur kewajiban nek wonten tok tidak ada yang menahan dalam salatnya. Atau kalau sampai ini sholatnya kan pokok gugur kewajiban, karena belum merasakan bagaimana halawatus sholat, dereng sakit ngerasa nomani sing ibadah, mulane ngenyangi mergo wajib ora mergo butuh. Nah, maka ketika kalau sampai ngenyangi sholat kok isik mergo wajib, ya suwi mundake dadi wong apik ya suwi, mundake dadi wong sing iso amar ma'ruf mungkar ya suwi. Soalnya apa? Soalnya sholat hanya sekedar kewajiban. Iya bener loh Pak. Ini kan sholat kewajiban. Oke, betul. Sholat itu kewajiban dari Allah untuk hambanya. Leres, ada yang salah kata-kata sampean ki. Tapi lah kalau sampean iki ngenyangi sholat kok masih karena wajib melulu, karena wajib belaka, maka sulit kita merasakan nikmatnya sholat. Lelek kalau sampean gak iso ngerasakno nikmate salat otomatis ya ora kerasan salat yo kudu ndang wet gak wis mergo ora kerasan karo kondisi salat. Nah, oleh karenanya ibu-ibu yang dirahmati Allah, jadi setiap salat yang tidak menghadirkan Allah hatinya, maka saat ini justru malah berhak mendapatkan siksaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ini sing dadi napa perhatian kula jenengan ya apa carane ngadeling Allah. Karena apa? Wa syaitanu la'nahullah iku harisun ala ayusgilal mu'min inda salatihi. Karena setan itu lebih seneng untuk menyibukkan seorang mukmin dari salat yang dia hadapi. Salat wayahe madhep Gusti Allah, tapi sing dielingno wis renor napa eling utange digawa wong nyaur. Utawa eling utange wong nyaur dan sebagainya. Eling bojone ning omah wayah jareke mang panen, dia bayangne kaosan bayangne bojone panen. Dan seterusnya lho setan iso mawon. Karena apa? Setan lebih menyukai untuk mengalihkan sholatnya hamba itu. Dialihno ketoke sampean sholat jengklak-jengkluk tapi kosong sangka Allah, ora rumangsa dianggap Allah, ora rumangsa hadapan dengan Allah, maka inilah yang membelak-belokkan manusia itu. Dan jadi kembali lagi jadikan sholat sebagai hal yang butuh kebutuhan sampeyan. Bukan hanya sekedar kewajiban gugur nih kewajiban boten, tapi jadikan apa sholat menjadi sesuatu kebutuhan. Lah karena apa kalau sampean kok urung ngrasakno nikmate saja mergo niku wae bolak-balik kula omongno mergo kula sampean salate tasik dereng keranten getah salat tasik ana kewajiban. Lah sampean nandangi sesuatu karena wajib bukan karena kewajiban, karena menjadi kebutuhan ya angel. Arep ngrasakno enjoy menikmati pekerjaan ya enjoy-ne angel. Karena kalau sampai saya wajib kewajiban iki. Jadi kan pekerjaanmu sesuatu yang kamu sukai, sesuatu menjadi kebutuhan kamu, maka tidak ada yang berat dalam pekerjaan kita ketika kita
menjadikan pekerjaan sebuah kebutuhan. Ya aku butuh gaya niki kok, aku butuh penggawean niki. Akhirnya dia butuh dengan pekerjaan ini, maka dia akan lakukan yang terbaik. Mergo dia butuh pekerjaan itu. Nanti logikane ngene iki. Lek kula sampeyan lek nglakoni sore mikrono wajib yo ora iso ngati-ngati, ora iso khudu, ora iso khusuk, tapi lek kula sampeyan nglakoni salat kok krana kebutuhan, yo enjoy, sampeyan iso sabar ngadepi. Kerjaan pun juga demikian. Ketika Anda melakukan pekerjaan dari majikan hanya sesuatu kewajiban dari bos saja, ya sampean ya mek gelima-gelame nyambut gawe. Tapi kalau Anda jadikan pekerjaan Anda sebagai sesuatu yang menyenangkan dalam diri Anda atau sesuatu yang kebutuhan Anda, lah ya aku butuh kerjaan, lagi-lagi kerjaan tak tandangane sing apik, mumpung ana kerjaan aku butuh karo pekerjaan. Maka dia akan melawan dengan baik pekerjaan itu karena apa? Dia butuh pekerjaan. Takut kalau nanti diomeli, takut kalau nanti dipecat. Nah, saya kan betul lebih pecat yang golek liyane. Nah, tapi lah nyambut gawe model ngoten niku yo selawase yo ngolah ngoten mawon. Pecat golek liyane jadikan pekerjaan kita menjadi sesuatu yang menyenangkan untuk kita dan tidak bosan. Jadikan ngajimu sebagai kebutuhanmu, tapi lek ngaji sebagai kewajiban, malas ngantuk ukur-ukur yo gak budal. Karena Pak Joko yang kontrak kewajiban, tapi karena kurang pertemanan terus beres di kontrak itu loh. Saatnya bubar mau entek, jadi karena kurang pertemuan mungkin kurang pertemuan paling bukan di kajian kita total mau persiapan Bapak. karena begini, tandanya kontrak rasa-rasa nengah kalau kewajiban, tidak enjoy, ngelakoni kalau kewajiban dibutuh enjoy, pokok tak wocok bar ya wis engko perkara wong paham karo kajian iki ya karepe kan beres. Sementing kula nyang tak wajiban kontrak, namanya kontrak. Tapi kalau kita tuh betul-betul menikmati pekerjaan itu, menikmati sesuatu itu menjadi sesuatu yang menjadi kebutuhan kita butuh ngaji, kita butuh beramal. Aku ngaji duwe amal, kamu juga kebutuhan kita. Sehingga sesuatu yang kita kerjakan dengan kita anggap sebagai kebutuhan, tidak ada malas dalam diri kita. Ngaji ya bodoh. Sampai ngaji kok butuh, gak males. Tapi ngajimu mergo elok-elok bawang, badhe ngaji ya melok ngaji lah, eneng ngopo titik ya ora budal. Itu ukuran mon. Lah salat pun juga demikian. Jadi kenapa kita tidak bisa merasakan bagaimana nikmatnya sholat? Karena kalau sampai dereng menjadikan sholat sebagai kebutuhan, tapi kita menjadikan saja sebuah kewajiban. Dan dari kewajiban kok ya raneng, nggak butuh kiamat sholat ya. Orang rasa nikmatnya sholat, ngaji bodoh banget. Nikmatnya ngaji nek ndi lho yo neng wong tane putar kok nikmat lho. Gak kanggone wong sing ora ngrasakno, ora kanggone wong sing ora butuh ngaji, mesti muline ngono. Ya ngaji nikmate ning endi, wong malah ngentekne pulsa kok nikmat dulu kuwi. Pak Ustaz muni ngono kuwi. Ora ngerti ndek nikmate ngaji kaya apa. Sakek nikmate ngaji ana wong ketinggalan ngaji lek dulu pitung penyukur kok. Mergo ndek ngrasakno nikmate ngaji, siji labet saka ngaji adalah hati yang akan tampak perubahan. Hati sampean mesti banyak perubahan. Hati sing mamane wangkot watos. Bila sampai ngaji ini ngerasakno nikmat, hal-hal itu dia tertawa sendirinya. Ya aku mbiyen kok ngono ki ya apa, mbiyen aku ki kok ngono lho. Ya Allah. Maka dulu banyak ibu-ibu yang udah pulang itu, ya Allah Ustaz, kenal dengan kok badhe wasul, mboten kesian-sian. Aku mbiyen yo menengahi. Bareng lagi kenal. Ya Allah. Enggak masalah, sekarang enggak masalah. Walaupun Anda kenal mau pulang, sekarang via online ini membantu kita semua untuk tetap bisa istiqomah beribadah walaupun ngaji secara on air. Subhanallah, dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Kembali bahwa setiap sholat yang tidak menghadirkan Allah di dalamnya, sholat ini akan lebih akan cepat mendatangkan siksa Allah Subhanahu wa taala. Jadi sing dadi pelajaran lan yo ana wong ketoke salat tapi ternyata salatnya malah mendatangkan murka Allah. Soalnya gitu larang Gusti Allah. Gusti Allah harus karo gitu lan. Sampeyan dolan ning omah kowe malah mek HP-nan tok ae. Tak jagongi tenan-tenan malah HP-nan tok. Yo pegel aku sesuai. Pegel padha karo ngaten niku lho. Anda berpaling dari tujuan Anda. Nek kepengin nyetuki kula, kepengin ketemu kula ya jagongan metu barokahe
jagungan sing metu manfaate, ya dia malah sibuk dengan yang lain. Nah ini namanya Allah kau bikin permainan, dayamu Allahu Akbar. Tapi hati ini mboten untuk Allah, makanya sapa ae ra pegel. Sapa ora pegel. Jadi orang itu menganggapnya timbangan ra salat. Wah, lho coba kok nyapa timbangan salat, ya ketangin salat. Oh, gula kompro wong sing ngoten iki. Sehingga ukurannya apa? Timbang ora salat. Ya wis pola hidup pikire timbang ora, cara nggon kula timbang bono. Cara Tulung Agung timbang bono. Timbang bono timbang belas. Tak terima lakon ibadah kok mek timbang belas. Berarti kaya-kaya sing butuh ibadah kuwi Allah, sing butuh ibadah Allah kudu kula sampeyan. Ukurane wong bab ibadah kok timbang bono. Padahal kalau ngisi kumplungan yo ngisi ra ketang 200 timbangane bono, timbangane belas. Lah, kaitan amal kok timbangane ora ya wis kuwi oleh-oleh. Maka dampak ini yang akan kita rasakan. Kalau sampean dari sakit ngerasakan dampak sholat, dan Pak kalau sakit ya tadi belum menjadikan sholat sebagai sebuah kebutuhan. Maka setan akan selalu menyibukkan orang mukmin ketika sholat. Dengan cara apa? Hatta anahu yaftahu lahu inda qiyamihi ila sholati minal hawaij. Nalika sholat dibukakno butuh apa waya salat kelingan kabeh. Aku yang ngono nek ora waya salat nyapa ora metu ngen-ngen sing ngono ki mang. Tapi dong waya salat ngen-ngen ngono kuwi kok metu. Ya toh? Awake dhewe kan waya salat kan mboten duwe ngen sing basa liyane ngoten niku. Ketika kita di luar sholat tidak pernah terbayangkan wonten benak kula panjenengan. Tapi ketika sholat itu tuh keluar semua. Ya memang setan godone ngoten niku. Ya kan? Setan di menera karo ngono ya, dialihkan pokoke. Wa yudzakiruhu syai'an ngelingno apa-apa sing nalika wayah salat ora kelingan dhek malah kelingan. Yang semua itu akan apa? Membikin dia susah di dunia. Lantakun mongko ora ana apa asal kedue mukmin qabla sholati yang sadurunge salat nalika sadurunge salat ora eneng kebutuhan ngono ki ra metu ngen-ngen ra metu tapi ora metu. Ala bali ning atase ati iku ala bali ning atase ati. Wa qasdul laini uta sejone setan kang den laknat bidzalika kan mengkono istighalul mukmin iku ayus bila yang menungkolakan sapa setan yang mukmin fi sholatil mukmin memang tujuannya memalingkan salatnya mukmin nganti bali saking madhep Allah ing atase Allah wal huduran maling nggone hadir mau sartane Allah fiha ing dalam salat gregetne panitani wae dalam yaksul lan nalikan ora hasil lahu kedue mukmin dalika yang mengkono iqbal wae dalam yaksul lan kan hasil lahu kedue mukmin dalika mengkono iqbal Fata mongko pot ing mukmin apa alik balu madhep minau sama Allah sing digolekkan ngono kuwi ketoke sama madhep wulan tapi atimu kelingan keluarga wajahe madhep wulan tapi atine kelingan bojone tanggane dan seterusnya baru bama kharajan terkadang metu sapa mukmin min sholati sanga salate mukmin makzuran ale dosa. Terkadang mukmin ini sholat keluar dari sholatnya malah kondisi dosa. Mulane Sayyidina Ali Ibnu Abbas sampai kados ngaten nalika sholat manjing sholat wis greweli samare lek tandang gaene ora cocok karo ngene sing kongkon. Lah bukan balik iki ya ora enak. Dadi balik terus sangone sane ra cocok karo karepe sing ngundang. Oh, ono ya beban mau balik ning ora kok sak karepmu sebenarnya aku ngaji lho. Yo mikir ngono barang. Ya Allah aku sangoni nek rasa ninggali
ilmu ning kene ya percuma to wong sangoni kok ora nang ilmune mak ninggali guyon. Oh, nyatu wong ngaji ra ubrus. Sangoni tenan ame ninggal guyon ora ninggali ilmu. Sing di raki ilmune ora guyone, kuwi lak wong biyen. Lah wong saiki ndak sing dirak guyone ilmune ya lek eneng. Ora neng ra masalah, sing penting gayenge lho. Kulo biasa diundang ngaji. Anu yai niki sing penting gayeng lho. Ngene iki pengajian piye? Kulo kadang-kadang yo undang ngaji sing penting gayeng, anu gayeng ndono percel karuan. Ndane kiron karuan. Ya pengajian gue gayenge piye maksudnya? Mulanya kadang-kadang orang ini keluar dari sholatnya malah makzuron, dia keluar dalam kondisi dosa. Keluar sholat, mari sholat malah perkara dosa. Walidzalika kalan krono mengkono bundi wau. Walidzalika kalan krono walidzalika kono rubama kharaja min fati ma'zuron, karena terkadang orang itu sholat keluar dari sholatnya malah berdosa. Ngono Bu niki dipirengaken karena itu telah ustuhi istahabba nyunatake sapa ulama rahimahullah lil musalli kedue wong kang salat disunahno apa Bu ayaqra'a ing yen maca sapa musolli nginda iradatit dukhuli nalikane ngarepaken mancing fi sholati ing dalem salat dianjurkan kon maca qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Tujuane ya apa? Ora kok ulama kok padha sepakat kon bodho maca ngono kuwi tahassunan krana njaluk kareksa minasyaitani sangka setan ar-rajimi kang den balang. Bayam bagi Allah tutawi ma fi sholatika ala qiraati suratin mahfusatin badal Fatihah wallahu a'lam bishawab. Ya, seperti yang kita baca pada pagi hari ini, siang hari ini. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang hadir di aula sa'adah ini gitu ya. Mungkin itu saja yang utama, mudah-mudahan ada barokahnya. Kita semua dapat ilmu yang barokah, yang manfaat di sini wa dunia hatal akhirah ya. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasabil kiram wa azwaji waladi wa dzurriyyatihi wa li baiti kang sakit Ibu Hajah Mustarja binti Tunut Oktaviana Tias Puji Nutani. Mudah-mudahan Allah ngapura dosane, beri tambahan sabaran dari masalah penyakitnya. Mas Tono yang ulang tahun barokah umure. Bu Bayu Alvino yang hari ini kitan paringono lekas sembuh ya. Paling selamat dulu kita nih di desa Galon, desa Gulan yang zona merah, banyaknya korban COVID ya. Semoga Allah angkat COVID ini dari desa Gulan ya. Bukan hanya Gulan aja Bu, Trenggalek ini penyumbang terbesar COVID di Jawa Timur. Wong ngengkel makan digawe diomongi sing diwangi hati-hati sing malah digawe kegedenan ae. Ini kita ya. Mudah-mudahan Allah angkat ini COVID Anda itu menjadi musibah, mudah-mudahan musibah yang bisa menghantarkan kita untuk mendatangkan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Alhamdulillah rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafiru mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil karim azim sultan Allahumma yassir lana umurana ma rahatin qulubina wa abdan wa salamati wa lafiyati dinina wa dunyana wa kunna sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa qalban khashi'a wa lisanan dzakira wa badanan al-bala'i sabira wa waladan salihan wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan tayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Amin. hajatina wa hajatikum hajat dunya hajat akhirat lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا Amin. Nggih, mekaten lan semanten ingkang saged aturaken kirang langkung pangapunten nggih mungkin ada 1/4 pertanyaan beliau wonten mboten wonten